YouTube, bienvenidos a mi canal de Scarlett. Bueno, pues como ven en el título, vamos a mostrar nuestra colección de slime. Mostrando mi colección de slime. Bueno, pues antes de comenzar ese video les quería pedir perdón porque el miércoles no subimos video. Entonces les quería pedir perdón por eso. Entonces ahora sí, sin más preámbulos, comencemos. Bueno, pues con el primer slime que vamos a comenzar es con... bueno, este lo tenemos en una especie como de teterito. O sea, es como una especie de tetero, si me entiende. O sea, miren cómo se ve. ¿Sí ven? Es como una especie de tetero. Entonces voy a sacar un poquito porque sí es un poco difícil de sacarlo. Bueno, pues entonces lo voy a intentar sacar todo. Entonces espérense aquí, espérense. Pues bueno, aquí ya lo saqué todito. No juegues con la cámara, espera. Ay, se movió, esperen. Pues bueno, este es un poco elástico, pero a la vez se rompe fácilmente, miren, ¿sí? Entonces, ese es el problema. Pues bueno, como les venía diciendo, entonces este no se pega, miren, no es para nada pegajoso. Pero bueno, ahora sí, continuamos con el siguiente. Bueno amigos, antes de continuar con el siguiente, les quería decir que antes de que tú lo metas en el tarro, hace unos ruiditos como unos peitos. No sé si lo alcanzan a escuchar. Esperen. Se lo tiró de ella. No, mentiras. ¿Se escucharon? Ok. Ya, sí. Ahora sí, continuamos con el siguiente. Y bueno, pues no, mentiras. Es Este sí es un poco elástico y siempre apenas lo hicimos. Bueno chicos, este como les venía diciendo, miren, este sí es elástico. Este lleva como unos 5 días y, o sea, no es que ya seca, o sea, porque nosotras lo cuidamos bien. Este sí se lo cuidamos bien. Este sí se lo cuidamos bien. Esta sí lo cuidamos bien. Porque, pues, es de mi color favorito y también es súper chévere. Bueno, pues ahora sí, continuamos. Escuchen. Miren. Bueno, ahora sí continuamos con el siguiente. Bueno, el siguiente es este. Bueno, nos toca guardarlo en estos recipientes porque a veces nos quedamos sin recipientes. Pero miren. ¿Sí ven? Ay, este también está un poquito igual que el otro. Pero este sí no es tan, o sea, así tan, ¿cómo les explico? No es que se rompa así tan fácil. Tan fácil de romper, tan delicado. Bueno, sí, no es tan delicado, no es tan fácil de romperse. ¿Sí ven? Uy. Bueno, continuamos con el otro, si no. Aunque este también mentiras. Aunque este también está por secarse, entonces está muy difícil. Entonces continuamos con el siguiente. Y casi me cae pues es este que también no se estira tanto. Bueno, este venía en este recipiente. Este sí fue comprado. Venía en ese recipiente. Fue comprado. Y esto es como medio transparentoso, pero a la vez blanquito. Eso es como transparentoso y a la vez también blanquito, ¿sí? Es como transparentoso y también blanquito a la vez. En cambio el otro, este es rosadito. Ay, no sé si se vea bien. Es como rosadito. Ay, eso. Y ese es más grande. En cambio el que nosotros compramos es más chiquito. Esta maldita producción. Sí, esa producción. Ay, perdón por eso. Bueno, ahora sí continuamos con el siguiente. Bueno, este venía en este recipiente. Este sí
pero bueno. Bueno, chicos y Bueno, chicas, espero que les chicos. haya gustado este video, que las vayan a Ay, dar chicos, no like. piensen que solo tenemos 4 likes, sino que tenemos más, pero es que si sacábamos todos, se iba a hacer muy largo el video. Bueno, ahora sí, despidámonos, Ya porque no si me no se va a hacer despido. muy largo. Bueno, pues ya me despido. Bueno, chicos y chicas, hasta aquí el videito de hoy. Recuerden siempre que si les gustó el videito, no se olviden de darle un like. Y pues que continúa. Suscríbanse a este canal y no Suscríbanse. olviden activar la campanita para que les llegue la notificación cuando haya nuevo video. Pero más activa, no tengo Chicos que y chicas, espera. Ay, ay, ay. Qué bruta la producción. Bueno, chicos, espero que se Producción no suscriban tiene a la este culpa. canal. Espero que se suscriban a este canal. Cállate, producción. Bueno, que y también que le den like y Que que... se suscriban. Ay, producción, silencio. Y también que recuerden activar la campanita para que YouTube te avise cuando nosotros subamos un nuevo video. Chicos, Pues, quiero decirles algo, que para el próximo video no voy a decir nada. Me voy a quedar callada, nunca me dejan hablar, así que ni en la portada voy a decir hola chicos y chicas, no voy a volver a gritar porque se ponen bueno, bravos chicos, conmigo. bye. Los otros.